kaain Kiribati ni kabane aika kam raonira n ana kaongora Kiribati moa aio, kam na mauri. E kani kamatata riki ibukin kitanakin tobwain Kiribati iroura n te aro bwa e aonga n akea te nanououa. Ti a tia ni kamatata ae kitanakin tobwain Kiribati iroura boni karaoaki ao n te aro ae barongaki raoi. Bwa ti bon reitaki ma tobwain Kiribati n 29 n Okitobwa, tuangiia kaain ara baati aio ae ti nang kitaniia. Ao ti bon tuangiia naba bwa bukin tera ti kitaniia. Ti katerei bukin kitanaia n ara email anne. Ao bukin kitanakiia iroura bon tenua. Bwa teuana, e mwanaira te Beretitenti ngke e tuangira bwa e riai ni kamotirawa kourabi are te Kauoman ni Beretitenti ibukina bwa e bita kawain ana wanikiba ke kawain kibana n akea ataakina iroun te Beretitenti. Te kauoua, e mwanaira te Beretitenti ngke e tuangira ae te Beretitenti mai Taiwan e bon rawa ni kan roko i Tarawa bwa e a bero rotaningana butiakina boon te wanikiba. Ao te katenua, bon ana maroro te Beretitenti nakoia kaain ara baati are e tuangira iai bwa iai ana mwane Tiaina ae tauraoi ibukin buokan ara campaign bwa ti aonga n okiri ara kaintekateka. Akanne kanoan au email nakoia kaain Tobwaan Kiribati ngke ti nangi mwaing bwa ti kabwaranako iai bukin mwaingira. Ao koaua akana tenua akanne a bane ni bakarerea te koaua ae ti teuana. Ti aki kona n onimakina ara tia kairiri bwa iai irouna te anua ae tataekinan te rongorongo ae aki koaua. Ao iai naba te anua ae tauraoi ni butimwaea te mwane ni campaign mai Tiaina are n te aro bwa e nang akea inaomatan Kiribati iroun ara tia kairiri bwa e nang boni bae ni burebureaki ana iango ma ana waaki iroun Tiaina. Ao aio ngkanne bukin ae ti a kan kamatatai riki rongorongo akana tenua akanne. Ni Mei 2019, ao e butinako rongorongon te Kauoman ni Beretitenti. Te rongorongo aio e moan toka i aon ana Facebook Boutokaan te Koaua iroun te aomata ae Karawa Merimeri. Ao e taekinaki n ana Facebook Boutokaan te Koaua bwa ni mwanangan te Kauoman ni Beretitenti nako Saudi Arabia, ao e bita kawain ana wanikiba bwa e aonga ni moana Indonesia bwa e na anaa iai kanuangana ae 8 mirion mairoun te kambana are anganna te contract bwa e na katea ara stadium are i Bairiki. Bwa n aron ae bane n ataaki, ao iai te stadium are i Bairiki ae e a waaki karaoan kateana ngkai, ke tao e a waaki kateana n 2019. Ao antai ae angan te kambana anne te contract bwa e na katea te stadium? Bon te Cabinet n raonaki ma kourabi are te Kauoman ni Beretitenti, bwa akea n tai arei te Beretitenti. Antai te kambana are anganaki te contract? Bon te kambana mai aon Indonesia. Ngaia are e wai te rongorongo bwa ngkoa iai irekereken kourabi ma te kambana ae e na katea te stadium aei. Ao e a kamatoaki te rongorongo aio ngke e a butinako taekana bwa ngkoa iai mwanangan kourabi nako Saudi Arabia ma e bita kawain ana wanikiba anne, ke kibana anne, bwa e aonga ni moana Indonesia, bwa e aonga n reke ana tai n anaa kanuangana. E wai maia te rongorongo aei, kaain Kiribati? E boni wai man ana aobiti te Beretitenti. Ti aki nanououa n aei bwa bon te Beretitenti are e a manga kamatoa imwina bwa e taku bwa e aki ata kawain kourabi ae e na moana Indonesia. Ngke ti ongo te rongorongo aei ngaira kaain Tobwaan Kiribati, ao riki ngaia te tia babaire n Tobwaan Kiribati, ao ti nimatoaua iai. Ti nimatoaua iai bukina bwa e kaboitinaki ara baati, ao e kaboitinaki naba iai raora ae ti tatangiria ae kourabi. E aera ngkai e kaboitinaki ara baati? Bukina bwa e wai te rongorongo i bon te Facebook bwa ngaia e a kabutaki Tobwaan Kiribati irouia taani kairiri aika a corrupt, taani kairiri aika a buraaki iako, a karaoi mwakuri n aonikai. Ngaia are e bon banna buaka iai Tobwaan Kiribati. E banna buaka riki iai kourabi are ngaia te Kauoman ni Beretitenti, bwa bon taekana n te rongorongo are e butinako arei, e aki tau n tia tei. E bon aki tau naba n tekateka bwa te Kauoman ni Beretitenti ngaia. Are e riai ni bwaka. Ao ibukin akanne ngaira ti nimatoaua iai. Ao ibukin nimatoaua ngaia te tia babaire, I kani kakaea koauan te rongorongo. Ao I a nako ni kawara kourabi are te kauoman ae kangai, kourabi, tera ae riki? Ao e taku kourabi, te tia babaire e kawa iroun te Beretitenti. Kangai nakoina, e aera ngke ko taku bwa ko kawa? E bon atai mwanangau aikai ni kabane te Beretitenti. Ao te beeba are e tiainaia, mai buakon beeba ni mwanangau ake e tiainai, ao e bon teretere naba iai ae teuana te tabo ae N na tiku iai, Indonesia. I aki kakoaua te bwai are I ongo. Are I kangai nakoina, I kan nori beeba ni mwanangam te kauoman. Ao e tuangai bwa N na nori n aobitin te MWYSSA. Ao a karekeaki nakoiu beeba akanne. Ao tera ae I kunea kaain Kiribati? I kunea bwa mwanangan te kauoman a boni barongaki raoi. E kometenaki n te komete are e aranaki bwa te procurement committee. Are ngaia te komete ae e rinanon taiani katauboo mairouia rabwata ake a anga aia katauboo ibukin mwanenakin mwanangan te kauoman ni Beretitenti aei. Uoua te rabwata are anga ana katauboo bwa Mwaneiko Travel ao Tobwaraoi Travel. Ao e butimwaeaki ana katauboo Tobwaraoi Travel. Ao mai buakon ana katauboo Tobwaraoi Travel, ao e oti bwa teuana mai buakon te tabo ae na tiku iai te kauoman ni mwanangana aio, bon Indonesia. Ao a bane n tiainaki, e betiainaki kariaiakan te mwananga aei iroun te Beretitenti. E koaua ae te beeba are e tiainaia te Beretitenti e aki oti Indonesia iai. Ma bon aio ana website n ieria karautarai beeba aikai. Ma beeba ake anin ma te beeba are e tiainai te Beretitenti a boni bane n teretere iai. Ae teuana mai buakon te tabo ae e na tiku iai te kauoman ni mwanangana aio bon Indonesia. Ai are ngke I nori beeba aikai kaain Kiribati, ao I aki kakoaua te bwai ae I noria. I aki kakoaua ae titebo ma te Beretitenti e kona n totoi rongorongo aika akea koauaia. Ae e kona iai n tarabuaka temanna ae bon raora kaain ara baati, ao temanna naba are e a tia n rangi ni boboutoka ara baati ae Tobwaan Kiribati. Ngaia are I a bon titirakina kourabi ae I kangai, te kauoman, e kanga ae e na kona ni karaoa aio te Beretitenti nakoim? Bwa ngai imwin norakin beeban mwanangam aikai, ao e boni koaua ae ko tuangai. Akea kawaim ae ko bitia. Ao e kangai te kauoman, te tia babaire, e nanobwiai te Beretitenti. Bwa e taku te Beretitenti bwa N na kaiangatoa ma ngaia n uneakina te kaintekateka ni Beretitenti n te ririki 2020, te ririki ae na roko. Ao ngke I ongo aio, ao I aki kuba nako iai. Bwa n te auti are mai mwaina are e botibwa toki naba n te namwakaina ae Eberi, ao a mwananga minita tabeman aika kaain ana cabinet Taneti n titirakinia raora n tia tei tabeman ni kan ongora irouia bwa a ataia ke aki ae te kauoman e kani kaiangatoa naba ibukin te Beretitenti n te ririki ae imwaira ke a aki ataia. Ngaia are ngke e taekina aio te kauoman ao ti kakoaua e bon nanobwi te Beretitenti. Ma te bwai are I nanokawaki riki iai, ae I a moantai ni kunea, ngaia ae boni kona te Beretitenti aei n otea te rongorongo ae akea koauana, ae bon boitin iai temanna ae raona, ibukina bwa e aonga ni koro bukin ana iango i bon irouna. Bwa tera ana iango te Beretitenti aei, kaain Kiribati? E tangiria bwa a na akea ae na karibwa n uneakinan te kaintekateka ni Beretitenti ke ibukin te nakoa ni Beretitenti n te ririki aei. Ngaia are e tauraoi ni kaboitina kourabi bwa e aonga n aki riba wina iroun kourabi. Te bwai naba teuana ae I kunea bwa e aki kakawaki te baati iroun te Beretitenti aei. E aoria ni boitin te baati ma n atongaki bwa e kairaki irouia taani kairiri aika a aki raoiroi ma ni buraaki nako. Te bwai naba ae I kunea, akea bongan raona. Bwa ti nanon ae ti ataia, e bane naba korakoran kourabi ni boutoka rineakin ara Beretitenti ni moan waakin Tobwaan Kiribati. Ma iroun ara Beretitenti aei akea bonganana. Ao e tauraoi ni kaboitinna n te aro bwa e aki riba wina irouna. Ao e aonga n roro nako n ti ngaia n uneakina te kaintekateka ni Beretitenti n te ririki aei. Te bwai ae e na riai naba n ataaki bwa ibukin are nanou ribaia bwa e na uruaki ana tobwa Tobwaan Kiribati ibukimi kaain Kiribati, ao I butiia kourabi bwa e na aki kauntaba ana bukibuki te Beretitenti. I tuanga bwa e na kamabwi rongorongo aikai. Ao I karabwa kourabi n ongo are I butiia i aan tibwangau ae te tia babaire ngai. Bwa are I butiia bwa e na karaoa aei, I ataia kaain Kiribati ae ana tobwa Tobwaan Kiribati ibukimi bon te tobwa ae kororaoi. A tibwa te bwaati aio ae karaanga nakoimi te kabwaia ae korakora, ae tuai man kakaraoaki mai mwaina irouia bwaati ake a tia n tautaeka mai mwaina. Ngaia are bon akea nanou, ao I aki tangiria bwa e nangi mauna naba ana tautaeka Tobwaan Kiribati ti ibukin aron ara Beretitenti aio ni kaiangatoa ke n ribaia bwa e na karibwaaki wina iroun kourabi. Ma I butiia kourabi bwa e na nanoangaia nanou n tangiria bwa e na reitinako ana tautaeka Tobwaan Kiribati. Ao I karaua nanona n tuangnga bwa N na katea Boutokaan te Koaua n te kabowi. Bwa e aonga n areng ana ikatea Boutokaan te Koaua n te kabowi n ara rongorongo are katoka i aon ana Facebook, ao e na ataia naba te Beretitenti bwa I aki iranna n ana koaua are ngkoa e kaburea kawaina kourabi. Bwa tera ae N na katea iai Boutokaan te Koaua? N na katea Boutokaan te Koaua n ana rongorongo are e bukina iai kourabi ke te katakauama ni Beretitenti bwa ngkoa are e bita kawaina ana wanikiba bwa e aonga ni moana Indonesia. Ao I ataia bwa te rongorongo anne e boni wai mairoun te Beretitenti. Ngaia are I ataia bwa ngkana e konaki Boutokaan te Koaua, e boni konaki naba te Beretitenti ao tiringan ana koaua are e a tia iai ni kaunuaraoa ke ni kabuakaka kourabi. Ngaia are ngkami aika kam mamataku n te Facebook, ao riki ngkami aika kam na boutoka Boutokaan te Koaua, kam na boni bae n tia n nora au meeri ke au reta nakoia kaain Boutokaan te Koaua are I tuangiia iai bwa N na kateia n te kabowi ibukin aia rongorongo aei. Ao I noria bwa au reta aio a katoka kaain Boutokaan te Koaua n aia Facebook. Ao n aron ae ataaki, I a tia ngkai ni katea Boutokaan te Koaua n te kabowi ni bon te namwakaina naba are Tiun n te ririki ae nako. A taku tabeman bwa raoraou kourabi. Tiaki raoraou kourabi. E raoua kourabi kaain ara bwaati ao kaain naba, ao ngaia naba temanna mai buakoia aomata aika karekea buokana mairou. Ma ngke arona bwa raoraou kourabi, ao a na kaman tia ni katea te Beretitenti n 2019 imwin otinakon ana rongorongo arei. Ngke arona bwa raoraou kourabi, ao n na aki kataua kourabi n na kaboitinaki ao e na aki moa ni kaekai bukinana. Ma e boni moanibwai irou tangiran ara bwaati bwa e na aki uruaki ana tautaeka. Ao ibukin anne, I butiia kourabi bwa e na taona nanona bwa ti na raira kaina n te anga teuana. Tao kam na kukurei n ataia kaain Kiribati bwa i aoni kawaina ngkai ara Beretitenti ae Taneti ni kateaki iroun kourabi. Ngkana a tia raoi barongakin taiani beba ibukin kateana. Te bwai ae rangi ni matata iroumi kaain Kiribati, bon ana taeka te Beretitenti ni boutoka are ngkoa kourabi e boni bita kawaina ana wanikiba. Ao e kaoti aio n ningai, e a manga otinako riki aio nanon ana beba ni kaongora ae Te Uekera. Ae Te Uekera nambwa 32, are e otinako n 8 n Aokati, 2019. Ao n ana kaongora Te Uekera, mai buakon ana rongorongo Te Uekera, ao e teretere iai ibukin kamotirawan kourabi aika tenua. Ao te katenua ngkanne are ngaia are ngkoa e bita kawain ana wanikiba kourabi. Ao n ana maroro te Beretitenti ma kaain te media ke taani karingorongo, ao e tuangiia ae kourabi e bon uneaki ma ngaia bwa e tuangaki iroun kourabi bwa e eti kawaina ke e eti mwanangana i aan tuan te bobwai. Are e kataia n taekinna kourabi e boni karauaki raoi kawaina ni procured ke e kometenaki iroun te procurement committee. Ao anne ae boni katerea te Beretitenti. Ma e taku te Beretitenti bwa e kani karekei raoi koauan taian rongorongo. Ao e kamotirawa kourabi bwa e na kakaea etin te rongorongo. Ao e reitaki nako ana kaongora te Beretitenti iroun Te Uekera. Ao aio are e manga taekinna te Beretitenti n aron are e mwakoro n Te Uekera. I quote: Imwin rinanoan beeba n te mwananga aei ni kabane, ao e a kunea te Beretitenti bwa ngaia ngke a kiba mai Biti nako Aotiteria, ao mai Aotiteria ao a kaoka bwanaaia bwa a na manga karina kawaia ae boou, are mai Aotiteria nako Indonesia, ao mai Indonesia nako Saudi Arabia. E matata ngkanne ana rongorongo te Beretitenti aio bwa karinan te kawai ae Indonesia e taku bwa e a tibwa karinaki ngke e kiba te kauoman ni Beretitenti mai Nadi nako Aotiteria. Nanona a tarebon mai Aotiteria bwa e na karinaki kawaia ae Indonesia. Ma bon te koaua aio, kaain Kiribati. Iai ana kakoaua te Beretitenti ae kona ni kaotia bwa e bitaki, e karinaki te kawai n Indonesia mai Aotiteria? Bwa mani beeba ake I tituoi, ake I nori n te tai are I kakaea iai koauan ana rongorongo kamotirawan kourabi, ao e rangi ni matata bwa n Eberi 17, 2019, ao te kawai are e kateaki iroun Tobwaraoi Travel ibukin kawain te kauoman E bon rin naba iai Indonesia. Boni karaoa raoi n taraia man bwaai aika beba ni mwanangan te kauoman aika ti kaoti tamneia n ara clip aei. Kam na noria bwa e a kaman tia kawain te kauoman ni beretitenti n 17 n Eberi. Ao e moana mwanangana te kauoman ni beretitenti man 22 n Eberi. Ao ngkana kam tarai beba ni mwanangana ake karaoaki iroun te Bwaraoi Travel, ao e a kaman rin mwanangana ae na moana Indonesia n 17 n Eberi, imwain are e kitana Kiribati. Ngaia are e a bon taekin rongorongo aika rang kananokawaki ara beretitenti aei. Ao e akea ana kanganga n taekin rongorongo aikai. Ma bon aio kaain Kiribati te anua are ngke ti moan noria n te tai arei ao a nako nanora iai. Ma tao bon aio ana moan kairua te beretitenti. Ao ti taku bwa tao e na aki manga kaokia, bwa tao e riki ni karaoa te kairua aio ibukin nanobuian tangiran te kaintekateka irouna, ma e na aki karibwaaki n ana tai ni uneakinna n 2020. Ao tao bon ti ana kaiangatoa aio ma kourabi. Ao tao e na aki rotaki Kiribati iai. Ao anne bukin are ngai n nakoau n tia babaire, I nanokawaki ngkai I karaoa au babaire n te tai arei, I kangai, tao bon ti bwa aio ana kairua e na aki manga oki, tao bon ti aki anuana taekan anua aei. Ao anne bukin are ti kamabua iai rongorongon te beretitenti aei. Ma N na tuangingkami man te tai anne ao e bati te raraoma irou. Bwa au kantaninga bon ti aki anuana aei, bwa te anua ae I noria e tauraoi n otoi rongorongo aika aki koaua te beretitenti bwa e aonga ni koro bukin ana iango. Ao e kona ni marua te aomata iai are e ngae ngkana bon raona. E kona naba ni marua te baati iai bwa e aki tabe ma te baati, e aki tabe ma raona ngkana e nang waakina ana iango ibukin tabeua aiakinna boni ngaia. Ao anne ngai irou te banna ae kakamaaku iroun te tia kairiri. Ma au kantaninga bwa e na aki manga karaoia. Ao anne bukin are ngke e waaki te Auti n Tei n Aokati n te ririki ae nako, ao e boni waaki naba te Bwaai ni Kiribati n aron ae ngkoa akea ana kanganga.